Nous étions sur nos mobylettes. Nous roulions vite, trop vite. Nous nous mettions l'un à l'autre à travers l'air. Acrobatiquement, nous nous tenions par la main. Sur la route qui va à Cassis, de part et d'autre, se figeait dans la lumière la surface crépue des garrigues. Nous avions soif. Je me rappelais que la mer était là-bas, battante. Je désirais m'allonger sur la terre, sous les reflets d'un arbre, et que Yves s'allongea sur moi. Les cheveux nous voilaient le visage, nos vêtements nous empoignaient comme du miel, et lui, radieux, allait dans la lumière, si attirant dans sa sueur et sa crasse. On ira, à cheval, jusqu'à la mer. Encore quelques virages éblouissants. Affolés par le sentiment que nous avions d'habiter des corps si bombés, nous rejoignîmes la hutte tenue par deux frères le chemin espagnol. Ils nous proposèrent une chambre au cas où nous eussions voulu nous reposer. « Tu veux ?» insistait dans mon cou, sur mes épaules, sur mes seins, mon compagnon. « Tu veux ? On y va, ce serait bon. » Je ne voulais pas d'une chambre. Je voulais Yves, étalé au soleil, grand ouvert devant moi, avec sa rutilante abomination entre les jambes. Je voulais d'un rut triomphal qui ait lieu sur la terre, parmi les arbres, avec les arbres, et non pas entre les murs d'une chambre de connivence. Les murs, ces arbres des pauvres. Nous prîmes chacun un cheval. Le mien, noirement élancé. Le sien, qui avait la blancheur particulière aux animaux qu'on ne voit qu'un rêve. Yves chevauchait à mes côtés. Sa chemise était enroulée autour de ses hanches. Il était torse nu. On voyait sous ses blue jeans relevés très haut se cambrer les muscles de ses jambes et briller sa peau ombrée par ses yeux blonds. Son profil me traversait comme une lame. Je le désirais avec une sorte de désespoir, comme si jamais je n'allais le posséder. Voici que m'apparut la calanque que je recherchais. Nous arrêtâmes nos chevaux. Yves leur porta de l'eau dans ses paumes. Je le contemplais, allongé sous un pin. Il se pencha vers moi, mais je le repoussai légèrement. Non, pas encore. Baignons-nous. Je me dévêtis. Lorsque je me tournai vers lui, il m'admira en poussant un petit cri. Puis il tenta de me basculer dans l'herbe, mais je le repoussai. Je voulus qu'il fût nu, lui aussi, afin de le regarder aussi dans l'eau. Je courus à la mer. « Rejoins-moi !» Je faisais la planche. Il me sembla brusquement que j'étais seule, que je l'avais toujours été, qu'Yves n'était qu'un mâle de plus. Un visage flottant près du mien m'éveilla de mes songes. Lorsque j'ouvris les yeux, je le vis couché sur la mer. Je vis son sexe posé sur la mousse argentée de sa toison. Il reposait soyeusement enroulé, semblable à une grenouille assoupie. Tantôt caché par une petite vague, puis il réapparaissait et ondulait doucement dans l'eau. Il haletait un peu. Mes cheveux étalés autour de nous sur la mer lui caressaient les épaules, et il me dit qu'il aimerait faire l'amour, ainsi dans la mer. Pourquoi n'était-ce pas réalisable? Je m'approchais de sa berge et la regardais palpiter au-dessus de l'eau. Lui, le visage rouge, évitait mon regard. Je riais de sa hâte et de sa gêne. Qu'il était trop blanc, ainsi, si lointainement mâle encore, et si pressé en même temps de l'être.
il nagea vers la rive et je le vis s'échapper de la mer. Je n'ai jamais ressenti un tel bonheur d'être femme qu'en regardant un homme de dos, car alors son sexe, vu ainsi, provoque en moi à la fois un dégoût, uni à un tel désir que je dois me retenir de jouir en cet instant même. Vu ainsi, les couilles paraissent de groseilles chinoises, très allongées, mollement battantes, qu'on sent débordante d'un liquide lourd à porter, et l'ombre que projette la queue au-delà des couilles est une promesse si tourmentante de plaisir que je me sens aussitôt prête à m'ouvrir à n'importe quel homme. Jeune ou vieux, tout homme est désirable, follement, lorsqu'il se montre ainsi. C'est son pire mirage, c'est son pire pouvoir. Lorsque je sortis de la mer, quelques minutes plus tard, il était à cheval. Rentrons. Tu te moques de moi. Je retourne à Marseille.